Hnub no yog lub 7 hli ntuj 22 yom, 2024. Ua cas npe hu li cas thiab uas yuav mus qhov twg? Npe ua ntej. Tuaj qhov twg tuaj? Tuaj lub nroog twg tuaj na? Zoo siab tau ntsib neb na. Saib cov neeg na, peb cov neeg nyob hauv no no ces kuj coob tas zaj tas zog li. Raws li nej saib qhov no no ces yog ib lub sij hawm sawv daws tawm rooj ua si. Ces no yog lub tshav nyoob hoom nyob rau hauv Minneapolis Saint Paul, Minnesota. Ntawm no yog lub lawv hu ua terminal ob, yog lub tshav nyoob hoom me zog me ntsis. Cas nyob zoo, npe hu li cas? Yog Hmoob xeem dab tsi na? Ua tuaj Thaib teb tuaj lawm puas yog? Tseem tab tom yuav mus qhov twg? Zaum no yog thawj thawj zaug los twb mus mus ntau zaus lawm? Thawj thawj zaug. Ua li ntawd xwb puas yog? Ces yog thawj thawj zaug tseem yuav mus saib mas puas yog? Zoo siab na, zoo siab. Saib uas txog nram ub peb puas sib ntsib os? Yog peb sib ntsib no. Ua li os, ok. Tom no ne koj npe hu cas ne? Ces zaum no yuav mus rau Las Vegas ne thawj zaug lawm puas yog? Ces puas ua li Thaib hais tias puas tseem ceeb los dab tsi no puas yog? Zoo na. Ok, ok. Cia siab hais tias peb sib ntsib nrad na, ces peb kuj mus nrad thiab. Li ntawd na, zoo siab. Ua cas nyob zoo, npe hu li cas? Xeem Hawj nyob qhov twg tuaj na? Nyob Amelikas tab sis luag hais lub nroog na. Ua li los, ces tseem tab tom yuav mus qhov twg os? Ua li los, ces zaum no yog thawj thawj zaug los yog twb mus tsawg zaus lawm? Thawj thawj zaug los? Ces tus tom no ne yog leej twg, npe hu cas? Ces neb puav leej tuaj ua ke lawm puas yog? Zaum no yog thawj zaug thiab xwb puas yog? Zoo siab tej zaum uas kuv tseem mus nrad thiab ces tej zaum saib peb puas sib ntsib nrad na. Ua li ntawd peb sib ntsib na. Ua li na, ok. Ces kuv los tom no zoo li pom ib tug niam poj Hmoob zaum qhov no thiab uas. Nyob zoo. Kuv nyuam qhuav tuaj tim Thaib teb tuaj txog ib pliag no. Nej yog Hmoob dab tsi ne, xeem dab tsi os? Hmoob xeem Thoj los? Ces nyob lub zos twg tuaj? Dej Ntshiab no yog teb chaws no muaj zos Dej Ntshiab thiab los? Kuv xav tab tom yuav mus dab tsi os? Vacation mus rau qhov twg os? Kuv los npaj siab yuav mus nrad thiab no, tej zaum saib peb puas sib ntsib na. Yog sib ntsib no los mam li ho lom zem ua ke os. Ok, li ntawd na. Tam sim no ces peb tseem los zaum tos ntawm no na, peb twb yuav mus thiab os, ib pliag no xwb ces peb mus lawm na. Peb yuav mus ua si ob peb nyuag hnub, peb mam li rov qab los. Peb mus ncig ua si thiaj tsis laj laj nyob na, rau qhov hais tias nyob nyob teb chaws no los nws kuj sov kawg nkaus li thiab. Tseem ho yam yuav mus rau qhov uas sov tshaj plaws, cuag nkag qhov cub thiab xwb na. Ces hnub no yuav mus txog ces zaum no ces peb yuav mus so tiag tiag os, mus so mus nyob. Mus so mus nyob nkaus nkaus xwb, tsis tawm qhov twg no na, rau qhov tias mus vacation ces pheej khwv khwv heev li os. Nej tab tom mus los? Tab tom sawv kev lawm. Cov no peb mus ua si os. Pom zoo sawv daws pom huab nti, tsis tshua pom nyob rau hauv tsev inside ne yom. thiab os. Nrog peb mus na, peb mus ua ke os. Tam no na, lawv tuaj txog kiag lawm os. Ib thaj txij duav no. Tam sim no na, peb nqis taw ntaiv no mus os. Peb tuaj txog kiag rau hauv Las Vegas hauv no lawm. Peb ces twb tuaj ntau lawm os, tab sis yog tus niam ntxawm thiab tus kwv ob tug thiab txiv Txooj Lis thiab ntxawm Txooj Lis lawv yog cov first time na. Es muab thaij thaij rau ua ib qho qauv cia hais tias peb sawv daws tau tuaj ua ke zaum no no na.